hanyuma umwana aravuga ati, arabaza ati mama ati papa niwe yaguze iyi ntebe twicarako, iyi salo niwe yayiguze. Mama nyina arishura ati afite yaha mwana ati nyonke Yohani yayiguze. Umwana arongera ati ati nayo mama. Nyina arishura ati n'umugenzi wanje aba hanze yayiguze. Umwana arongera ati kano kabati nako mama ati ni papa yakaguze sivyo? Nyina aramwishura aramubwira ati niyo ati siwe ati n'umugenzi wanje yakaguze. Umwana aratangara cyane kuvuga ati muri make rero papa nta kintu na kimwe yigeze agura muri ino nzu. Nyina aramwishura ati mwana wanje taho ubona nawe kugira ndakuronke ati yataho umubanyi wacu ntiwari kuboneka. Inkuru igira kabiri. Igihe kimwe umwigisha yabajije ishuri ati mwifuza ko biki mwakura? Ati Brice itanga ati jewe nifuza kuba umumiliyarderi, ngasa amahera menshi cyane, katembera ahantu hazinze, kagira mu miduga igurwa amahera menshi, katembera mu bisagara vya kure, nkaja muri Afurika y'Epfo, nkaja muri Ghana, nkaja mu Giputa, aho hose nkagenda n'indege iwanje, nkagenda aho nifuje hose, ati kugira amahera adahera n'umugore mwiza. Umwigisha atangaye cyane n'inyishu zitanzwe na Petit Brice, niko gucapata ibintu mu ntoki, acabaza Alice bari bicaranye ku ntebe imwe ati nawe ga Alice wifuza kuba iki niwakura mu buzima bwawe niwaheza amashuri? Alice nta kindi yishuye ati jewe nifuza kuba umugore wa Petit Brice. Inkuru ya gatatu. Mu gisagara kimwe cyo muri Afurika, Petit Brice yagiye kwihana kwa patiri, maze arinjira mu kazu k'ubwihisho ka kazu bavuganiramo na patiri bumvikana ari babiri gusa. Hanyuma araheza abwira patiri ati yambo patiri narinje kwihana. Ubundi patiri ati yambo cane Petit Brice. Patiri arongera ati ko burya turi babiri kandi ukaba uje kwihana, burya ntiwomubwira uwivye umaze iminsi yiba inkoko zanje? Petit Brice ari mu kandi kumba k'idirisha k'ico cumba bihaniramo. Nukuri patiri sindakumva. Patiri arongera ati Petit Brice mbwira ninde yivye inkoko zanje? Urundi arishura ati nukuri mbabarire nta na kimwe numva. Patiri asubiramo irya gatatu ati mbwira Petit Brice ninde yivye inkoko zanje? Petit Brice yongera kwishura ati mbabarire patiri nta na kimwe numva. Muri ako kanya patiri arasohoka acabwira Petit Brice ati ngwino ngo duhindure ikibanza uzino nanje nze hiyo uri, ndeze twumve ko utanyumva.
niko nca mbwira Toto ati mbaza rero numve. Kubaza Petit Brice ati mbwira numve. Petit Brice araheza arabaza ati Patiri, nyakubahwa Patiri, ati ninde yifashishije umudamu wanje igihe yaragiye gutembera mu ntara za kure ndi kurondera akazi. Patiri arishura ati ni ukuri ivyo wavuze uri muri kino kibanza nta na kimwe wumva. Petit Brice, kugira umunsi mwiza, ibihe byiza, igitondo cyiza, umuhingamo mwiza aho muherereye. Abishoboye nibagira like na comment. Murakoze cyane. Ni page yacu ya Petit Brice. Hanyuma Wow! Oh.